Ukrainemiorpassuit nunaminni toqqissillutik inuusinnaannginnamik ulluni makkunani qimaasorpassuupput. Nunarput Savalimmiunisulli qimaasunik tikilluaqqusissanersoq partiit siuttui oqaloqatigeqqaarlugit isummerfigissallugu Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep oqaatigaa. Nunatsinni partiit akunnitsinni tamanna eqqartugassarivarput aammalu qanoq alloriarfiginiarnerlugu tassuuna tunngavississallugu. Allanittaaq nutaarsiassaqassalluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Ukrainemit inuit 500.000-it sinneqartut nunaminnit qimaasut naalagaaffiit peqatigiit naatsorsorpaat. Savalimmiuniillu oqartussat nalunaarutigaat Ukrainemit qimaasunik tikilluaqqusinissaminnut piareersimallutik. Nunarput Savalimmiunisulli qimaasunik tikilluaqqusissanersoq partiit siuttui oqaloqatigeqqaarlugit isummerfigissallugu Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep oqaatigaa. Nunatsinni partiit akunnitsinni tamanna eqqartugassarivarput aammalu qanoq alloriarfiginiarnerlugu tassuuna tunngavississallugu. Taanna pingaarnerpaarpaajuvoq ataatsimoorfiusariaqarnera. Tulliatut oqaatigisariaqartassaaq massakkoqqissaaq misissuigatta. Ukraineminngaanniit innuttaassulinnik maani nunatsinni massakkut sulisoqarnersoq taakkualu aamma qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaaneranut alloriarsinnaaniuk tassuuna tiguneqarsinnaaniassammata. Qimaasunilli nunatsinnut tikilluaqqusinnginnitsinni nunatsinni ajornartorsiutaasut aaqqinneqarnissaat salliunneqartariaqartut partiit siuttuisa sisamaasut KNR-imut ullumi oqaatigaat. Ukrainemiorpassuit nunaminni toqqissillutik inuusinnaannginnamik ulluni makkunani qimaasorpassuupput. Amerlanerit Polenimut apuussimalerput, ilaalli tappavanngaanniit nunanut allanut soorlu Europamut ingerlaqqittarput. Nunatsinniillu qimaasunik tikilluaqqusissagutta suliassat qimaasunut attuumassuteqartut qulakkiigassat arlaqartut qulaajaqqaartinnagit partiit siuttui oqaloqatigilluartariaqartut Siumup siulittaasua isumaqarpoq. Nunarput qimaasunik tigusissappat qulakkiigassagut arlaqarput ineqarniarnikkut, suliffissaqarniarnikkut, ilaqutariillu qanoq ikiorserneqarnissaannut tunngassuteqartut. Taamaattumik apeqqut taama annertutigisoq qulaajarsimatinnagu, paasilluarsimatinnagu, torrutiinnarlugu qanoq inissisimassanersoq oqaatigiuminaappoq. Aamma Naleqqamit assingusumik isummerput. Isumaqarpugut inuiaqatigiinni maannakkut inissaaleqinerujussuaq. Ajornartorsiutit annertoorujussuaq pigitillugit aamma angerlarsimaffeqanngitsut taama amerlatigiitillugit iliuuseqarfiginiarneranut naalakkersuinikkut aallarteruttorfiani taakku iliuuseqarfiginerat innarleqqissappata eqqarsarnartoqartittorujussuuarput. Aammali qimaasunik nunatsinnukartitsinnginnermi peqqinnissaqarfimmi aaqqitassat siulliunneqartariaqartut Naleqqamit isumaqarput. Peqqinnissaqarfimmi nakorsiarniartarneq ilungersunartorujussuarmik inissisimaffiuvoq. Taakku aaqqeqqaarnagit arlaatigut ikiorusunnaraluartoq. Nammineq aaqqeqqaarnata taamatut nammineq ikioqqaarnata innarleqqissagut uggornartorujussuartut isigalutigu eqqarsaatigeqqissaarlugu aaqqitassatut isigaarput. Qimaasunillu tikilluaqqusissagutta allanik ikiuilinnginnermi inuiaqatigiittut ajornartorsiutit salliunneqaqqaartariaqartut Demokraatit aamma isumaqarput. Tassami ila inuiaqatigiit maannakkut inissisimaffipput eqqarsaatigalugu piviusorsiortumik eqqarsarluta ikiuunnissarput eqqarsaatigilluarpoq. Soorunami Kalaallit Nunaat 100.000-ilikkaanik qimaasunik tigoraasinnaanngilaq. Taamaammat piviusorsiortumik taanna isigalugu qanoq ikiorneqarsinnaasut suullu uagut tunniussinnaanerigut qimaasuninngaanniit tigusatsinniit, taanna piviusorsiortumik eqqarsaatigalugu soorunami una oqallinneq ingerlassaaq. Taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuata partiit siuttuinik oqaloqatiginneqqaarniarnera isumaqatigaat. Sorsunnermi ikiuussinnaanissarput assigiinngitsutigut qimaasunik tigusinikkuuppat allatulluunniit taanna ilutsinni oqaloqatigiissutigilluartariaqarparput. Nunatta qimaasunut ikiuunnissaani killissaq sumiinnersoq Atassutip siulittaasuata nalorninartumiittoq KNR-imut allakkatigut akissutigaa. Inissaaleqinermullu artukkiinngitsumik nunatta iliuuseqarnissaa kissaatigalugu ilanngullugu oqaatigaa. Aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede taassumalu naalakkersuisoqarfia aalisarneq pillugu Ilulissani ullumi isumasioqatigiissitsivoq. Inuit 70-it missaanniittut akunnittarfimmi Hotel Arcticimi peqataapput. Taakkua tassaapput sinerissamut qanittumi aalisartut piniartullu kattuffii, kattuffiit immikkoortortaqarfii Sisimiunit avannamut aallartitaqartut, Inatsisartut ataatsimiititaliaannut ilaasortat atorfilittallu. Aalisarnermut naalakkersuisup isumasioqatigiinneq ammarlugu oqaaseqarnermini kissaatigaa aalisartut isumasioqatigiinnermi peqataasut aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa pillugu isummatik annissagaat. Aalisartut tamarmik immikkut namminneq pisassanik pigisaqalernissaat aalisartut oqallisigisaannut ilaavoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq isumaliutissiissummini allappoq aalisartut namminneq pisassaqalernissaat siunissamut isumannaarinninnerusoq taamaaliornikkullu piujuaannartitsisumik aalisartoqassasoq. Ilulissani isumasioqatigiinneq aalisarneq pillugu nutaamik inatsisiliorniarluni sulinermut ilaasoq aqagu nangissaaq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip Inatsisartunut aappaagu upernaakkut saqqummiunneqarnissaa pilersaarutaavoq. Naammassillutalu punkt 2 naammassivarput, taava punkt 3-mut ingerlaqqissuugut. Kommuneqarfik Sermersuup ineqarneq pillugu suliamik ingerlatseriaasaa Namminersorlutik Oqartussat Nakkutilliisoqarfiannit novembarimi isornartorsiorneqarpoq. Politikkikkulli akisussaasumik inissiisoqarnissaa anguniarlugu Siumut gruppiata siunnersuutaa kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut februaarip 18-ianni itigartitsissutigaat. Itigartitsinerli inatsisinik unioqqutitsinertut Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliisuisa nalilerpaat. Nakkutilliisut kommunit aalajangiinerminni inatsisinik malinnissimanersut nakkutigisaraat. Kommunip borgmesteriata Charlotte Ludvigsenip oqarnera naapertorlugu Namminersorlutik Oqartussat Nakkutilliisoqarfiata kisimik politikkikkut akisussaasoq aalajangersinnaavaat. Taamaammat tamanna kommunalbestyrelsip naliligassarinngikkai isumaqarluni Radioavisimut februaarip 18-ianni oqarpoq. Kisianni nakkutilliisut paasinninnerat naapertorlugu kommunalbestyrelsip siunnersuutip suliarinissaa itigartitsissutigisinnaanngilaa. Suliamut tunngatillugu KNR allagaatinik takunnissinnaatitaanermik pivoq. Tassani takuneqarsinnaavoq nakkutilliisut kommunalbestyrelsi kaammattorsimagaat oqaluuserisassaq pineqartoq kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnissamut tullermut ilannguteqqullugu. Qaqortoq 2025-mi ukiakkut mittarfeqalerpat Narsarsuaq sumut atorneqalissava? Apeqqut taanna Naalakkersuisut peqataaffigisaannik Narsarsuarmi ataasinngorpat oqaluuserineqassaaq. Mittarfeqarfimmi akunnittarfimmilu sulisut ilaasa suniarnerlutik aalajangiutereersimavaat. 1974-imili Narsarsuarmioq. Massakkut uani Hotel Narsarsuarmi eqqiaasoq Narsarsuarmiiginnarusuppoq. Aamma utoqqalileriaratta maani eqqissisimarusunneqigatta. Manna nuannernermik nunaralugu eqqissisimanartoq. Upernaaq ukiakkit. Suna tamarmi nuannerami. Mittarfeqarfimmi uani massakkut qatserisartuusup Narsarsuaq Kujataani mittarfeqarfittut qitiusumik inissisimajunnaarpat ilaquttanilu suniarnerlutik aamma aalajangiutereersimavaat. Qaqortumut Ilulissarput taanna soorlu pilersaarutigigipput. Hotel Narsarsuaq mittarfeqarfiillu sulisoqangaatsiarput. Hotel Narsarsuarmut attuumassuteqartumik soorlu igaffimmi, sutorniartarfimmi, saaffiginnittarfimmi, eqqiaanermi allanilu sulisut ilinniartut ilanngullugit 30 missaannik amerlassuseqarput. Elisa Frederiksenilu Narsarsuaq Kujataani angallannermi qitiusumik inissisimajunnaarpat nunaqarfimmiiginnarusuppoq. Suliffisaqassagutta soorunalimi sulisinnaatsilluta sulerusuppugut. Mittarfeqarfimmi qatserisartup Qaqortup mittarfissaa 2025-mi atorneqalerpat suliffiginiarlugu qinnuteqarfigissamaarpaa. Qinnuteqarfissanngorpat soorunami misiliillunga qinnuteqarfigiumaarpara tassa mittarfitaariarpat Qaqortumi. Hotel Narsarsuaq mittarfeqarfiit allallu siunissami sumut atorneqalissanersut suli aalajangertoqanngilaq. Arlaatigut suliffeqarfittut ingerlanneqarsinnaanerat Narsarsuarmiut massakkut Narsarsuarmi suliffeqartut kissaatiginartippaat. Neriuppunga arlaannik nassaassasoq suliffissanik taavalu ingerlaqqinnissaanut Narsarsuaq pisariaqarami. Tassa eqqarsarneq illutaa ilaa pilerinarnermi taava immaqa ukiup ingerlanerani materialernerit kingorna tikeraarfigisinnaallugu, najugaqarfigisinnaallugu taamatut aamma iluatsinnaatitaqaraluarpaa. Tassa naluarput qaqugu isikkoqarumaarnersoq. Narsarsuarmiiginnarnissaminulli aalajangereersimasup siunissaq suli qulakkeersimannginnerarpaa. Ja, tassa utoqqanngorittamik immaqa kisianni utoqqaat illuanut nuukkumaarpugut ajussanngikkitta. Taamanikkut nalunarnavianngilaq. Narsarsuup siunissaa pillugu Narsarsuarmiut Naalakkersuisunut ilaasortat pingasut Kommune Kujallermilu borgmesterip peqataaffigisaannik ataasinngorpat ataatsimiisinneqassapput. And an unwavering resolve that freedom will USA-mi inuiannut ukiumoortumik ippassaq unnukkut oqalugiarpoq. Oqalugiarnermini minutsit 10 siulliit Ukrainemi pisut sammivai. 6 days ago, Russia's Vladimir Putin sought to shake the very foundations of the free world. Vladimir Putinip nunarsuarmi eqqissinerup toqqammavia ullut arfinillit matuma siorna aserorniaraluarpaa naatsorsuinerlupporli. Akersuunnertaqanngitsumik Ukraine tiguarlugu nunarsuaq sajuppillatsinniaraluarpaa. Ukrainermiunilli nunarsuarmioqatigiinnillu kiffaanngissuseqarlutillu ataatsimoortunit ataatsimoornerulersimasunillu unitsinneqarpoq. Ukiuunerani OL-eqareersorlu innarluutillit OL-ernerat Kinami Beijingimi aqagu aallartippat Ruslandimeersut Hvideruslandimeersullu erfalasortik atornagu peqataasinnaasut nunat tamalaat innarluutillit OL-eqartinneqarneranni ataatsimiititaliaata IPC-p nalunaarutigaa. Nunanit taakkunaniit peqataasut Paralympiskimi erfalasorineqartoq atorlugu unammissapput medaljinnattussanili ilaatinneqassanatik. IPC-p Ruslandip Ukrainemut saassussinera assuaraa. Ukiuuneranili unammiuaarnerit aallartinnerisa qanippallaarnerat pissutigalugu Ruslandip Hvideruslandillu peqataatinnginnissaanut periarfissaasimanngitsoq ataatsimiititaliamit tunngavilersuipput. Innarluutillit ukiuunerani marsip sisamaaniit 13-iata tungaanut unammiuaassapput. Просять про допомогу, рятувальники зараз на Russit aallartitaasa Ukrainemi eqqisseqatigiinnissaq anguniarlugu isumaqatiginninniarnermik nangeqqinnissaanut piareeqqallutik russit oqaaseqartartuata oqarasuaatikkut apersorneqarluni oqaatigaa. Aallartitagut isumaqatiginninniarnermik nangitsissallutik piareeqqapput. Kreml ilaatigut Ruslandip præsidentiata najugaqarfigaa. Oqaaseqartartup naatsorsuutigaa aallartitat pingasunngornermi unnukkut naappissasut, russit oqaaseqartartuat Dmitri Peskov oqarpoq. Ruslandip Ukrainellu eqqisseqatigiinnissaq anguniarlugu isumaqatiginninniartui ataasinngormat siullermeerlutik naappipput. Ukrainep siuttui nazistiujunnaartinnagit aamma sakkutuerutitinnagit aaqqiisoqarnavianngitsoq Ruslandip præsidentia Vladimir Putin oqarsimasoq russit naalakkersuisuisa oqaatigaat. Taamaattumik isumaqatiginninniarnikkut aaqqiisoqarnissaa suli ungasissorujussuorpasippoq. Sisimiut eqqaa sikummat aalisartut sikumi aalisartut takussaapput. Taamaattuaannarsimanngilarli. Sisimiummi eqqaa ukiorpassuarni sikuneq ajoraluarpoq. Sikumi aalisartut alakkarterpagut. Taavalu sooq taama sikuutiginersoq DMI paasiniaaffigalugu. Sisimiut imartaani siku ukiorpassuarni takussaasimanngikkaluartoq ukioq manna arajutsisassaanngilaq. Sikkorissorsuuvoq manna assut sikuvoq. Ilaatigut putujuminaalluni. Assorsuaq alutornarpoq, qangatsiarli taamannak mannasaarput sikugami qangatsiarli. Alutornaqaaq. Aalisartut piniartullu arlallit sikumi takussaapput minnerunngitsumillu naajat iluatattut. Tassa aliikkutsiullugu tamaanngarujoortarpunga. Nuannernermik aliikkutarujoorlunga. Ilaanni saarulleeqqat nalliuttarput ilaanni akuusarput kisianni uukkat uaarneruvoq uukkat taakku uukkat saarulleeqqat ilaanni akuusarput. Sikunera aalisartunut umiatsiaararsortunut kalluaavoq. Aningaasaqarnitsinni kalluaagaluartoq ajunngilaq. Atussaavara. Taamaakkaluartoq. Pisassaqarniutigalunga aalisariarpunga. Aatsaat ippassaq aalisaratta iluani. Pisaqalaartarpunga. Nuannerpoq ilumut. Timoor Filemonsen ukiorpassuarni aalisartuullunilu piniartuuvoq, taassumalu oqarnera naapertorlugu Sisimiut qangarujussuarli kingullermik sikuvoq. Eqqaamanerlunngikkukku taama sikorujussuarpoq. Tassami soorlu taamatut sikuvoq 80-ikkut qanillisut. Taama sikuvoq. Kisianni soorunami sikusaraluarpoq makku kangerlugit kisianni imatorsuunngitsoq. Naak sila kiatsikkiartoraluartoq sikunera Timoop ima akisutissaqarsoraa. Uanga isumaqarpunga assut nittaattorsuugami, ila nittaalaqattaartorsuugami. Taava aamma una imeq tarajoq imermik akugaangami qularnanngitsumik sikujasuararsuanngortarami. Una tarajuinnaalluni taavalu sarfaq apeqquterujussuusarluni. Naqatsinisaaffiilli qaammatini kingullerni pisarnermiit amerlanerusimaneri DMI-miit nassuiaatigaat amerlaneruinnarsimanngillalli. Naqatsinisaaffiit taakkua qaqutigoortumik sakkortussuseqarput, taamaattumillu silaannaq nillertoq Kalaallit Nunaata kujataanukartippaat. Taannalu sineriammi sikunnguppoq. Pisarnermillu annertunerusumik sikoqarnerutitsilluni. Ingammik Nuummiit Sisimiunut februarimi sikoqarnerunerani maluginiarneqarpoq. Aalisariarlugit nuannernermik nalliuttarput, qaangiuttarput nuanneqaat. Alutornassusii. Taamaalillutalu Qanorooq tamaanga naanialissavarput. Aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.